Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijakha chakumra bwlaio mosdeng baja khai chana hwnwi. Nahadi bwlai kaham kaham no ang bwlai simi no khagwi nakha, ekdom bwlai kaham kunu kichik kwrwi ekdom fresh. Amoni yagulo nakha moso, moso kwbangma mosdeng baja chana hwnkhe moso kwbangma hwnkhe tei berma bo nakha kwbangma. Hinkhe o bwlaio bahai khe mosdeng baja khai cha ani video paisak norok nai tongdi hinkhe norok nugwi manano. Nahadi ang oro bo yak obo nakha mosdeng baja khaina bagwi risum nakha tei piyaj nakha. Bermano bo bokhorok khibiwi bophor thegi suwi nakha. Tei mosono khe ang grinder o hului nakha nahadi. Hinkhe karai boksaka jotono ready wngmani bagwi karaio puila ang mosorok kisa yogwi nagranai ta. Thok tungwi phaikha hwnkhe no puila risum rwi rwgranai. Risum chaksi chaksi wngwi haikhe ang khe no tabuk khe ang piyaj rwi rwnai. Puila risum no baji nana nango, risum bai piyaj bai ek logi rwkha hwnkhe risum kwchak kwchak wngya. Aboni bagwi ang risum no swkang rwi rwkha hwnkhe tak piyaj rwkha, piyaj thainwi helemani jotono rwbaikha. Hwnkhe tak piyaj no bo norom rwnai, obo hai khe no kisa kathi bai swkagwi rwano helepjak bwthap bwthap wng tongo. Nahadi piyaj noromwi haikhe tabuk, piyaj no noromwi haikhe hwnkhe tei kisa kwchak kwchak khaino obo hai khe no. Piyaj kwchak kwchak wngwi haikhe o jorao hwnkhe ang tabuk moso no rwi risinai, moso. Hadi moso no rwi risinai, moso rwi rwkha jotono je tongmani hwnkhe tabuk moso no kaham khe kolwi je twi rok tongma rok no jotono phwranai ekdom dry khainai obono moso no. Aboni yagulo hwnkhe ang tabuk moso rwi rwmani yagulo berma bo rwi rwnai. Berma kwbangma khaino rwi rwkha. Nangkhai norok akran rok bo rwi chai mano ta mosdeng baja o, haiphano ang khai rwliya akran rok, busu rok wngnai se hinwi hwnkhe berma simino rwi chanai hwnkhe som ek chamuch rwkha, tarpore hwnkhe swtwi ek chamuch rwkha, norokni mosdeng ni onusari norok som rwdi ta. Hwnkhe obono tabuk mix khainai, berma to thok kutung nangkhaino golwi thango, obono kaham khe muphunai mosono tabuk. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok ani channel o subscribe khai rwdi, tei ani video rok naijak tongkhe bo norok ani video no like rwdi tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang belai no nango, swkno hambai. Nahadi obo hai khe no kolmang kolmang mosorok munkha, tola swrapnani chengkha, hwnkhe ang hor kom khai rwkha, hor kom khaino tabuk bono muphunai taisa. Tamo bagwi hwnkhe kwthwng rok wngwi phano wngkha hwnkhe thokya wngnai se bahai, aboni bagwi nahadi haino hai kolwi naiphikha hwnkhe ekdom swrapung swrapung wngkha, swrapnani jora rwyawi kheno bono ang kokol kha hwnkhe tabuk ang hor off khai rwkha, bono munwi thangkha ba. Ekdom kwran wngwi thangkha, norok puila mosorok rwphuru khe bwswk kwbangma nukmani hai diba, tabuk hwnkhe kisisa wng thangkha hwnkhe tak bono thanda rwnai. Hwnkhe yang thanda sini hwnkha hwnkhe ang chakumra bwlaino suwi nagranai. Twi bai khe kaham khe suwi nanai, ukluk bwskang jotono ulta pulta khai no suwi nanai. Abo hai khe no subaimani yagulo ang twi sokorwi tonikha chakumra bwlaino, hwnkhe tabuk twi bo sokro bai khe bo tabuk khlai sinai. Obo hai khe bwlai nang, obono kisa mochili nanai, mane kwrak wngwi tong bwla, aboni bagwi obo hai khe kisa sapigwi nakha hwnkhe norom wngo ta, thep togo. Hwnkhe norok nangkhe obo hai khaya hwnkhe norok nangkhai kisa twi kisa rwui phano kutungo muthungwi nai mano. Hwnkhe ang khe yago mochili nakha, norok nangkhe ang hai khe phano khai mano ta, hwnkhe kwrak hwnkha hwnkhe dol thokya phati kichigwi phano thangwi mano aboni bagwi. Nahadi obo hai khe dol kha, hwnkhe tabuk obo yangni bo naharwi dol kha, hwnkhe abo hai khe no thebwi rwnai, abo hai khe thebwi rwnai, hwnkhe thebwi yang ulta philnai, ulta philwi je o bwlai bara nokho bisingo daui rwnai ta. Hwnkhe o bwlai rok to munani kwlai, abo hai khe dai rw phano muya hwnwi ta uansuk di, bo to bwlai ba phap nangma bai muno. Mo hai khe no khaikha, jotono khaibai sinai ang, kaiba ba no khaibai kha. Pasta khaikha nahadi, jotono obo hai khe no khaibai kha. Hwnkhe tabuk bo kisisa thogo taisa haino hai baji naiphinai ang. Hwnkhe karai bok saka, karai twi rankha hwnkhe no ang thok kisa rwi rwnai. Twi rankha hwnkhe kisisa thok rwnai bajinani bagwi, aswk kwbang rwya, swkaino rwnai, swkaino jotono serwi nai manbainai obo baino. Hwnkhe ang tabuk je o thepjak obono khe tola khiklai rwnai, obo hai khe rwi rwnai. Nahadi mo hai khe rwi rwkha. Obo hai khe rwi rwmani yagulo hwnkha hwnkhe tabuk phili ri rwnai, kisa chaksisi wngkha hwnkhe phili ri rwnai. Naidi mo hai khe kwchak wngkha. Bwlai ba rwkhaino muno kunu uanana kwrwi, ekdom chakumura bwlai bo thogo cherem cherem khai, hwnkhe tei mosdeng bacha hwnkhe tei sana kok kwrwi belaino thogo. Munui se thangkha, hwnkhe ang tikhlai khe thok sokoroi no nahadi kaisa plate o ri rwkha. Hwnkhe abo hai khe mangno ang serbai sinai nahadi. Haino hai tei kaisa ri rwphiyokha. Omo hai khe chakumura bwlai o mosdeng baja khai cha chakha norok waisa phano chai naidi. Ang khe thokjago tei ani nokni borok rok bo belai no thokjago. Obo hai khe no nahadi bono bo haino hai muphunkha, hwnkhe tabuk side o khaiwi bono thok sokoroi rwkhe tei kaisa ri rwphinai. Hwnkhe obono haino hai tikhlai tisanai. O bwlai bai bisingni mosdeng bai ek loge phuru mai chaphuru chakha hwnkhe kheno thogo ta motomo. Hwnkhe abo hai kheno ang jotono serwi tikhlai bai sinai twrwk twrwk khaiwi je tongmani pasta obo jotono obo hai kheno serwi tikhlai nabainai. Nahadi obo hai kheno ang serwi tikhlai khe pasta ekdom kothok. Obo hai khe mosdeng bai chakumura bwlai ek logi chakha hwnkhe kheno thogo. Hwnkhe tinini bagwi swngwng sitwng taisa norok bai haino hai malainai next video o.